Það gósentíð fyrir áhuga fólk kvikmyndir, kvikmyndahátíðin RIF, Reykjavík Film Festival hefur staðið yfir og nú er hafin kvikmyndahátíð Nordisk Panorama sem og þar eru ýmsar heimildarmyndir sýndar og ég ætla nú sérstaklega að fjalla eina sem heitir Videokrassi og hér Bergur Ebbi Benediktsson, tónlistarmaður sem að starfa fyrir hátíðina. Við ætlum bara, það fullt af góðum myndum að það, en við ætlum bara að einblína þessa mynd. Og heimildarmynd náttúrulega stuttmyndi líka. Já, nákvæmlega. En hún rosalega áhugaverð þessi mynd og vakti feikilega deilur á Ítalíu. Já, svo mikla deilur að þessi mynd, stiklan fyrir þessa mynd, eða trailerinn, hann hefur verið bannað að sýna það í Ítalíu. Það kemur náttúrulega ekki óvart út af því að Berlusconi á 3 stærstu einkareknu sjónvarpsstöðvarnar og stjórnar náttúrulega væntanlega ríkissjónvarpsstöðvunum líka eftir einhverjum leiðum. Út af þessi mynd, hún fjallar svona mjög mikið Berlusconi en svona líka svona sjónvarpsvæðingu í Ítalíu og hvernig Ítalíu svolítið stjórnað í gegnum svona lágmenningar sjónvarp. Þetta eiginlega rosalegt það sem heitir dumbing down sem hefur átt í stað. Já, það allavega, myndin lýsir því allavega þannig. Hún heitir sem sagt Videokrassi en ég nú svona svolítið hrifinn alltaf af því að þýða myndir. Ég myndi kalla hana svona sjónræði af því þetta vísar ekki bara kannski til sjónvarp eða svona vídeómenningar, þetta vísar bara til útlitsstyrkunar almennt. Út af því þetta fjallar líka svona paparazzi menninguna og hvernig hvernig einhvern veginn Ítalíu virðist vera stjórnað af þú veist, einhverjum hégómlegum hvötum, það er alltaf verið að reyna að fá fólki til þess að vilja vera í sjónvarpi, horfa á sjónvarpi, þetta ótrúlega mikið svona raunveruleika þættir og svona það sem okkur finnst að vera svona lélegt sjónvarpsefni og almennt kannski þá er þetta ekki þannig að það sé pólitísk propaganda í sjónvarpinu í Ítalíu endalaust sem fær fólk til þess að kjósa Berlusconi áfram. Þetta einmitt, það er bara eitthvað nógu heimskulegt í sjónvarpinu, þá hugsa fólk ekki pólitík og þá getur hann áfram verið við stjórnvölinn. Þetta svona, hann svíi þessi, hann býr Svíþjóð þessi leikstjóri. Já, hann ítalskur. Hann flutti til Svíþjóðar fyrir 20 árum síðan og þá kom hann svo óvart að sjá sjónvarp sem væri eitthvað viti. Hann hafði alist upp við það væri bara konur á bikini og einhverju kallar að snúa þeim fingur sér og þegar hann sá sænssjónvarp þá hugsaði hann, kannski eitthvað að í heimalandinu mínu. Það er mikið ljósærðar konur sem við sjáum í ítölskum þegar flesta konur í Ítalíu eru ljósærðar og það gengur mikið út á að vera sem fákulettar og svo eru kallarnir einhvern veginn í svona hlutverki svona leikbrúðumeistara og konur eru svona spinna þeim alveg svona í kringu sig og þetta heitir Valenu, hvað heitir þetta? Þeir eru með svona nöfn svona sýningarstúlkurnar og það vilja allar ungar stúlkur vera svona stelpur. En á móti líka í myndinni kynnumst við þessu furðulega manni Berlusconi sem hefur svona ofboðslegt áhrifavald yfir ítalskri þjóð. Já, það er náttúrulega reynt að kafa svona eitthvað dýpra undir þessa ásjónu en það er svona, maður kemst bara að því að hann virðist vera rosa mikið svona fyrir ásjónu sína og svona útlit og stýri því mjög mikið. Því haldið fram í myndin, hann stýri því bara beinlínis í gegnum fjölmiðlana sína hvernig svona mynd fólk hefur á honum. Og hann vill vera svona góði og jákvæði maðurinn og það er einmitt svo skemmtilegt að þetta er svo mikið svona ástar-hattur samband sem ég held að ítalska þjóðin og bara allur heimurinn hefur á þessu manni og það er eins mikið og manni finnst kannski hann vera bara einhver týrant og vera með eitthvað mónopóli sem heldur Ítalíu í skefjum þá er hann náttúrulega maður vill horfa áfram maður vill horfa á hann mann, það er eitthvað rosalega apíl sem hann hefur og myndin er ótrúlega mikið þannig, hún er alltaf á þessari línu á milli að vera að maður vilji bara gráta eða hlæja allan tíman og það er svo mikið verið að sýna Berlusconi hann er alltaf með brosið og hann er alltaf með einhvern veginn þessa svona pródúseruðu ásjónu og það er samt eitthvað svona aðlaðandi við það flaggandi smælinu. Nú ætlum ég að sýna þennan trailer, þú komst með trailer. Já, þetta er trailerin sem er bannaður í Ítalíu. Ég ætla reyndar að vara áhorfendur við og ég vara áhorfendur svo sterklega við að þeir sem að þola illa að sjá svona nekt og svoleiðis, þeir skulu ekki horfa á. Þetta er samt sprenglegilegt. Þetta er sprenglegilegt, en ef að menn eru eitthvað viðkvæmir fyrir því að sjá nekt, ég menn þetta er ekkert gróft eða ef að menn eru fólk með börn sem að vill ekki að sjá í svona nekt, þá skal það bara ekki horfa en hérna er þessi trailer. Takk fyrir að koma í þáttinn, Bergur. Takk fyrir. Ciao a tutti, ciao ai nostri telespettatori. Questa sera noi ci vediamo lassù in alto, quindi ogni tanto ci vedranno guardare in alto. Siamo in cielo.
Senza la televisione non potresti fare niente. La televisione è una scatola, ed è una scatola magica che c'è in tutte le famiglie. La accendi e da casa ti vedono e diventi popolare. Nella chiappa, perfetto, ok. Diventa popolare, diventa chiunque. Basta apparire. I hate all these people. I thought. If I say famous person, I say, come on. I say money, not person. I say business. So, me, I'm gonna be the Robin Hood of the people. Take out from the rich guy, but I don't give it to the people, they give it to me. And this is modern form of Robin Hood.